Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab cov saib sawv daws. Lub sij hawm tam sim no kuv tuaj mus rau xav Pas Loos los yog kuv tuaj thauj ib co kwv tij Hmoob ntawm peb zos tuaj mus rau xav Pas Loos ces tuaj los los nag lawm ces kuv thiaj los so rau ntawm lub tsev kawm tam sim no. Tuaj thaij mus ntsis duab thiab coj los tso rau sawv daws tau saib ua ke yom. Txawm hais tias thaij tsis tau zoo thiab ho ua tsis tau zoo los thov sawv daws ho pab txhawb nqa thiab ho zam lub txim pub thiab na yom. Tam sim no tias los los nag lawm los kuv los tsis loj thiab tab sis mas vim rau qhov tias nws kuj los me ntsis nag ces kev ko los kuj nplua nplua tag li na. Ces kuv ho los so no nyob no tos lawv ces ib chim lawv mus noj hmo no tom lawv lub zos sab tod los no ces kuv mam li mus rov qab mus tos lawv nram kev tshuam nrad xwb. Mus ntawm qhov kuv tso tsheb ntawm nram kev tshuam nrad mus rau tom lawv lub zos ces mus li 5 kilomev los yog 6 kilomev na. Kuj deb kawg thiab los nag ces tsheb mus tsis tau thiab lawv ces mus ko taw lawm xwb. Mus ko taw ti nag mus ntshe yuav kam ntshe ib tag hmo thiaj los thiab tseem mus noj hmo tod thiab no. Ua tuaj deb deb tuaj txog ntawm no mas ntuj los nag kawg, yog tias kev av xwb mas ntshe yuav mus tsis tau tiag tiag na. Tab sis vim rau qhov tias lawv kuj ua kev pob zeb los yog kev xais xi mas thiab na yom. Kuj ua kev xi mas ntawd ces peb kuj mus tau thiab kuv kuj thaij me ntsis duab ntawm no ces yog kiag ntawm lawv qab cuam xeem na yom. Kuv tam sim no ces kuv mus nyob rau tshooj saum toj kuv thaij me ntsis duab rau sawv daws tau saib. Lub ntuj los dub dub lub tag zog li thiab cua los nplawm ntws li xwb na li qhov sawv daws pom tam sim no. Ntawm no yog lawv lub tsev kawm na, kuv nyob theem saum toj na, los yog nyob tshooj thib ob na. Tsis yooj yim li tsoom phooj ywg na, txoj kev nyob toj siab no mas lossis txom nyem thiab mus thauj ib zaug qhua li no ces nws tsuas tau plaub tsib rau pua txhiab lawm xwb. Los yus tseem mus tos lawv peb ob lub sij hawm peb lub sij hawm thiab los kuj yeej yuav tsum mus xwb vim rau qhov tias tsis muaj daim nyiaj na yom. Tsis muaj daim nyiaj ces mus ua zog li no xwb na tsoom phooj ywg na, muaj lub tsheb thauj qhua mus, tsheb los coj mus thauj qhua xwb. Hais los thauj es lam nrhiav tej daim puav nyiaj coj los yuav zaub noj xwb na tsoom phooj ywg na, thiab yuav rau tsheb xwb. Tam sim qhov sawv daws pom no yog lawv lub ủy ban nhân dân xã, xã Pà Lông na. Tam sim kuv nqes rau saum tshooj saum los rov qab hauv tshooj tus ib no lawm. Kuj fab kawg na, tej nroj no kuj fab ti nkaus taw ntsa taw tsev li na. Fab tag tag na. Li no xwb thov ua sawv daws tsaug ntau ntau na tsoom phooj ywg na.